gardeuse de bouc, près d'un champ de folles avoines, où, plus rouge que des pivoines, ondulent aux zéphyrs de grands coquelicots. Elles gardent leurs boucs barbus comme des moines, et noirs comme des moricots. L'une tricote et l'autre file. Là-bas, le rocher se profile, noirâtre et gigantesque entre les vieux donjons, et la mare vitreuse où nage l'hydrophile, relevé dans un cadre de joncs. Plus loin d'or, sous le ciel d'automne, un paysage monotone, damiers sempiternels aux cases de verre cru, que parfois un long train fuligineux qui tonne, traverse, aussitôt disparu. Les boucs ne songent pas aux chèvres, car ils broutent comme des lièvres, le serpolet des rocs et le thym des fossés. Seuls, de petits chevreaux sautent mutins et mièvres, par les cheminées crevassées. Les fillettes sont un peu rousses, mais quelles charmantes frimousses, et comme la croix d'or sied bien à leur cou blanc, elles ont l'air étranges, et leurs prunelles douces décochent des regards troublants. Pendant que chacune babille, un grand chien jaune dont l'œil brille, l'oreille familière à leur joli patois, les caresse, va, viens, s'assied, court et frétille, aussi bonhomme que ma toi. Et les deux petites gardeuses s'en vont, lentes et bavardeuses, enjambant un ruisseau, débouchant un pertuis, et rose sans songer aux vipères hideuses, entre les ronces et les buis. Or l'odeur des boucs est si forte que je m'éloigne, mais j'emporte la graisse de souvenirs des filles aux yeux verts. Et ce soir, quand j'aurai barricadé ma porte, je les chanterai dans mes vers.